I have one further question. If we need to practice sati to understand the nature of our mind, and like the khandhas, what are the important things we should look for with our sati? Like are there certain things that we become aware of those things and that will help us let go? ว่าไงเขาก็มีคำถามว่าเพื่อจะได้เห็นธรรมชาติที่แท้จริงจะต้องฝึกสติเขาก็ถามว่าจะต้องสังเกตอะไรบ้างเพื่อได้เข้าใจธรรมชาติที่แท้จริงจะต้องโฟกัสอะไรพิเศษอะไรไหมไม่มีเพราะธรรมชาติที่แท้จริงคือไม่มีอะไรปรากฏดังนั้นอย่าหลงไปกับความวุ่นวายภายในจิตใจปล่อยให้ความวุ่นวายภายในใจความคิดความปรุงแต่งวุ่นวายเขาวุ่นวายไปอย่าหลงไปกับความวุ่นวายและอย่าไปพยายามทำให้ความวุ่นวายเนี่ยมันสงบแค่นั้นแหละเขาก็จะพบธรรมชาติเดิมแท้ของเขาเองที่เป็นความที่มันเป็นธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่งโดยธรรมชาติ He said you not have to focus on anything special, just like let the chaos in your mind just be the chaos and just don't try to do anything about it. Like just let it die. Like the chaos will do its thing and you just be aware of it. It's like not try to do anything to the weather, just leave it to the course of nature. And that's about it. So you just have to notice whenever you try to do something about the chaos, when you try to make it peaceful or nice or pleasant or when you try to interfere with nature. That's what you have to notice, like your habit to interfere with nature. ยกตัวอย่างถ้าเขาอาจจะไม่เข้าใจเช่นที่เขาอยู่ในเมืองหลวงของประเทศแคนาดาหรือคนไทยอยู่ในเมืองหลวงของประเทศไทยอยู่ในกรุงเทพดังนั้นในเมืองหลวงเนี่ยมันธรรมดาจะต้องมีรถเยอะมีเสียงแต่รถมีเสียงเครื่องยนต์มีคนเยอะมากมายมีทั้งก็เปิดโทรทัศน์เปิดวิทยุมันเยอะแยะไปหมดเลยผู้คนก็เดินขวักไขว่มันวุ่นวายแต่ถ้าไม่วุ่นวายไปกับความวุ่นวายในเมืองหลวงอะก็ไม่มีความทุกข์อะไรเลยใจมันก็เป็นธรรมชาติที่ไม่มีความทุกข์วุ่นวายกับความวุ่นวายภายในจิตใจของเราเนี่ยมันมีความวุ่นวายด้วยความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ปรุงแต่งเหมือนกับอยู่ในเมืองหลวงนั่นแหละถ้าเราไม่หลงวุ่นวายไปกับความวุ่นวายมันก็ไม่มีความทุกข์อะไรเลยปล่อยให้ความวุ่นวายมันวุ่นวายไปเหมือนกับในเมืองหลวงแหละแต่ไม่มีความทุกข์กับความวุ่นวายนั้นใจมันก็ไม่มีทุกข์ในร่างกายจิตใจเรามีความวุ่นวายตลอดเวลาเหมือนเมืองหลวงเลยแต่ไม่มีความวุ่นวายไปกับความวุ่นวายมันก็ไม่มีความทุกข์อะไรเพราะฉะนั้นถ้าไปอยู่ในเมืองหลวงอะถ้าท่านไม่วุ่นวายไปกับความวุ่นวายในเมืองหลวงท่านก็จะไม่รู้สึกว่าเมืองหลวงมันเป็นทุกข์อะไรเลยในจิตร่างกายจิตใจของท่านถ้ารู้สึกว่าในร่างกายจิตใจมันมีความรู้สึกนึกคิดอารมณ์เดี๋ยวก็สบายไม่สบายเดี๋ยวก็สบายกายสบายใจไม่สบายกายไม่สบายใจมันคิดตอนปรุงแต่งเหมือนวุ่นวายเหมือนในเมืองหลวงเนี่ยแต่ถ้าท่านไม่มีความทุกข์วุ่นวายไปกับความวุ่นวายจิตใจของท่านก็ไม่มีความทุกข์เดือดร้อนอะไรนั่นคือธรรมชาติเดิมแท้ของท่านแต่ท่านเข้าใจผิดพยายามทำให้ความวุ่นวายเนี่ยมันสงบอันนี้ท่านเริ่มวุ่นวายแล้วท่านเริ่มเป็นทุกข์แล้วก็ต้องเข้าใจธรรมชาติ So in order to make you understand better, he gave the example of a big city, like the capital of Canada, for example. So it's a very busy city. You could also say very chaotic, a lot of cars, a lot of noise, a lot of activities, busyness. But if you not take an issue with it, there's no problem whatsoever. Like even in the busiest city, if you not care or try to change it or do anything about it and just leave it the way it is, like you are not busy. And it's the same with the mind. The mind, if you just not interfere with it, not mind it,
not stop being a busy body, like to try to change it according to wishes, then it's like a big city. Like there's no problem with it if you not make it a problem for you. So you have to separate like the nature of phenomena, like the chaos, and the original mind, which is like always the same, doesn't change. The original mind is just knowing. It's not the thoughts, it's not the emotions, not the memories, not the sense impressions. That's like the city, the cars and the people and the busyness and all that stuff. So try to like notice the peace within the chaos. Like if you are peaceful in the capital of Canada, I forgot what is the capital now, right? Then there's no issue. It's just a state of mind, like. ไม่ทราบทั้งคู่จะเข้าใจไหม Do you understand the message, or do you get the picture? รู้สึกว่าในใจเขายังไม่เคลียร์ 100% Like he feels มาบ่อยๆ He feels like you're not yet 100% clear. Maybe you have to come more often. Like to clear everything in one session. That's yeah. ที่เราเนี่ยสำคัญที่สุดเนี่ยคือที่มันทุกข์อยู่เนี่ยคือมันทุกข์เพราะว่าไม่อยากให้วุ่นวายเวลามันวุ่นวายภายในร่างกายจิตใจภายในธรรมชาติภายในกรุงเทพภายในเมืองหลวงเนี่ยอยากให้มันสงบมันเลยทุกข์ถ้ามันวุ่นวายก็คงวุ่นวายไปแต่ไม่อยากให้มันสงบมันจะไม่ทุกข์ที่ทุกข์เพราะว่าถ้าทั้งสองเนี่ยจะพยายามไปบีบคั้นบังคับความวุ่นวายภายในจิตใจเปรียบเทียบเหมือนกับท่านจะพยายามไปบีบคั้นคนในกรุงเทพคนในเมืองหลวงรถลาให้หยุดให้มันเงียบให้มันสงบไม่มีเสียงดังโทรทัศน์วิทยุไม่มีเสียงดังแต่รถไม่มีเสียงดังเครื่องยนต์ให้มันสงบเราอยากสงบเราอยากพ้นทุกข์เราอยากพ้นทุกข์แต่ความจริงท่านทำแบบนั้นไม่ได้ท่านต้องสงบใจของท่านต้องสงบในท่ามกลางความวุ่นวายทั้งภายในร่างกายจิตใจของท่านและความวุ่นวายภายในเมืองหลวงนั่นแหละท่านจึงพ้นทุกข์คือใจท่านไม่เป็นทุกข์กับสิ่งที่มันวุ่นวายทั้งภายในร่างกายจิตใจทั้งภายในเมืองหลวงนั่นแหละใจของท่านที่จะพ้นทุกข์ไม่ใช่ท่านจะไปอยากได้ความสงบในท่ามกลางความวุ่นวายถ้าท่านไปอยากได้ความสงบในท่ามกลางวุ่นวายท่านจะทุกข์มากเลยเนี่ยถ้าความไม่เข้าใจตรงนี้ผู้ปฏิบัติธรรมเป็นส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นทุกข์เพราะอะไรตัวเองเป็นทุกข์อยากได้แต่ความสงบไม่อยากได้ความวุ่นวายมันจึงทุกข์มาก So I also suffer if I want that Luangta speaks very shortly. So you have to understand where the problem really lies. The problem is not the chaos in the city, but the problem is like you want the city to be peaceful. So the problem lies with your wanting. So if you don't want to change anything, to change the city, to change nature, to change like the normal nature of a big city, then there's no problem whatsoever. So you have to clearly see, also if you try to be peaceful in the city, that's again like wanting, craving, and the result will be again suffering. Like if you try to force yourself, like I force yourself not to care, force yourself to not mind, to be peaceful, to be still, to not think, and whatsoever.
That's like the recipe for suffering. So the suffering comes from craving for peace, especially, like in your case. So understand, like the nature of the mind. It has the nature to think. Like there are thoughts and all kinds of stuff. Like in a big city, there's always sense contact. Whenever you contact something, you think about it. Memories come up, and this will never end. It's just the way it is. So if you just accept the way it is, well, the nature of a big city is chaos or is busyness. That's just the way it is. And if you accept it, you'll be at peace. But if you try to change it, you want to have it different, that's the cause of suffering. So accept the way it is. ห็นไหมเมื่อท่านไม่หลงติดไปกับความวุ่นวายภายในจิตใจเหมือนที่ท่านเข้ามาก่อนที่ท่านเข้ามาในที่นี้ก่อนที่ท่านเข้ามาในที่นี้ท่านหลงไปกับความคิดอารมณ์เรื่องอดีตเรื่องอนาคตปั่นป่วนวุ่นวายไปหมดในโลกท่านทั้งสองเลยมีแต่ความทุกข์คนอื่นๆก็เหมือนกันหลงติดไปกับความคิดความปรุงแต่งความวุ่นวายจะเป็นความทุกข์และทุกข์เหนือกว่านั้นก็คืออยากไปทำให้วุ่นวายวันสงบอยากได้ความสงบในท่ามกลางความวุ่นวายท่านยิ่งเป็นทุกข์หนักหนาสาหัสมากขึ้นไปอีกความวุ่นวายก็คงปล่อยให้มันวุ่นวายไปทั้งภายในภายนอกมันก็เป็นธรรมชาติเช่นนั้นแต่ไม่มีใครหลงติดไปกับความวุ่นวายและอย่าไปอยากได้ความสงบในท่ามกลางความวุ่นวายเพียงแต่เห็นว่าความวุ่นวายก็วุ่นวายไปก็ปล่อยไม่ไปอะไรกับความวุ่นวายที่อยากให้มันสงบหรือหลงติดไปกับมันแค่นั้นแหละความทุกข์ในใจของท่านก็หายไปเหมือนกับตอนนี้ท่านสังเกตดูก่อนที่ท่านจะมาหาหลวงตาตอนนี้กับภายในจิตใจของท่านตอนนี้เมื่อท่านเข้าใจแล้วมันเป็นอย่างไรแล้วความทุกข์ก่อนหน้านี้กับตอนนี้ความทุกข์ก่อนหน้านี้มันเป็นเพราะความอวิชชาคือความไม่รู้ความจริงรู้ความจริงแล้วความไม่รู้ความหลงไปกับความปรุงแต่งที่อยากได้ความสงบไม่อยากให้มันทุกข์มันก็หายไปใจมันก็ไม่ทุกข์เองความทุกข์ในใจก็คลายหายไปเองค่อยๆละลายหายไปเองไม่ใช่ว่าไปอยากได้ความสงบอยากได้ความไม่ทุกข์รังเกียจความทุกข์อย่างนี้ทุกข์ตายแต่ต้องเห็นว่าวุ่นวายก็วุ่นวายไปไม่อะไรไปกับความวุ่นไม่หลงไปกับความวุ่นวายและไม่ได้ไปมีความอยากให้ความวุ่นวายมันสงบอยากได้ความสงบในท่ามกลางความวุ่นวายอย่างนี้ทุกข์ตายมันเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นแหละไม่มีใครหลงไปจัดการกับมันอย่างไรไม่มีใครหลงไปกับมันก็ปล่อยให้มันเป็นอย่างที่มันเป็นปล่อยให้มันเป็นอย่างที่มันเป็นใจก็ไม่มีความทุกข์กับอะไรเหมือนกับที่ท่านเป็นอยู่ตอนนี้เมื่อท่านไม่ไปอะไรกับอะไรใจของท่านก็ไม่ทุกข์แต่ถ้าท่านจะไปอะไรกับอะไรให้ได้ในอดีตจะไปอะไรกับอะไรให้ไม่เป็นอะไรให้ได้ในปัจจุบันจะไปปรับแต่งแก้ไขในอนาคตอะไรให้ได้ท่านก็จะทุกข์ตายแบบนี้ท่านกับอยู่กับปัจจุบันรับรู้ตามความเป็นจริงมันรับรู้อย่างไรมันเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นตอนขณะนี้ท่านอยู่ต่างจังหวัดเหมือนมาอยู่บ้านนอกมาอยู่ที่นี่เดี๋ยวเวลาถัดไปถ้าไปอยู่ในเมืองหลวงไปอยู่ในกรุงเทพไปอยู่ในเมืองหลวงแคนาดาท่านก็ต้องยอมรับความจริงว่าแต่ละกับปัจจุบันขณะท่านก็อยู่กับสถานที่ที่เปลี่ยนไปอยู่กับสภาวะของอาการของใจที่เปลี่ยนไปเหมือนกับเดี๋ยวท่านกลับมาอยู่บ้านนอกแล้วก็อยู่ในเมืองหลวงสภาวะของอาการจิตใจก็เหมือนกับภายนอกในคนทั้งหลายรถราทั้งหลายความวุ่นวายในเมืองหลวงกับในต่างจังหวัดมันก็ต่างกันดังนั้นความวุ่นวายภายในจิตใจบางครั้งมันก็วุ่นวายบางครั้งมันก็ไม่วุ่นวาย
แต่ท่านไม่ว่าจะอยู่ในเมืองหลวงอยู่ในชนบทขณะใดที่จิตใจวุ่นวายขณะใดไม่วุ่นวายท่านก็ไม่รู้สึกมีความทุกข์เดือดร้อนเลยทุกสภาวะไม่มีความทุกข์เดือดร้อนกับสภาวะใดกับทุกสภาวะเพราะทุกสภาวะก็ต้องเปลี่ยนไปใจไม่ไปทุกข์กับทุกสภาวะแต่ถ้าท่านไม่อยากให้สภาวะใดเปลี่ยนไปท่านจะไปตึงไว้ที่ความสงบว่างเปล่าอย่างเดียวมันก็เลยทุกข์ตายทุกข์จนตายแล้วก็เป็นทุกข์อีกนั้นต้องรู้จักยอมรับตามความเป็นจริงทุกปัจจุบันขณะไม่ฝืนความจริงมันก็ไม่ทุกข์ท่านจะต้องเรียนรู้จากประสบการณ์ตรงแล้วท่านจะเข้าใจวันนี้ท่านอาจจะไม่เข้าใจตลอดแต่ท่านเอาไฟล์เสียงเนี่ยให้เขาส่งไปให้แล้วท่านกลับไปฟังซ้ำใหม่ท่านจะเข้าใจเดี๋ยวตรงที่หลวงตาพูดเนี่ยให้พระอาจารย์มากับแม่ชีสองท่านช่วยพูดให้ละเอียดYeah, I'm suffering again. So you just have to accept the way things are. So the big lesson is you have to learn to accept the way things are. So you see, before you came here, your emotional state, and now, can you feel the difference? A little bit. You didn't do any special technique. Just learned a little bit about nature, and you could just learn. You just could accept a little bit more how things are, and just leave them be. Like leave Toronto the way it is. And then you not suffer. So, but if you try to change the way things are, you're only gonna suffer. So maybe you felt a little bit of difference when you stopped trying to change the suffering in your mind or what you perceived as suffering, the confusion, the chaos, and just left it the way it is. It was much more easy, much more peaceful, like much more relaxing. It's like just putting the bottle down. And then at the beginning, the water is still in motion. It takes some time until it becomes like, returns to its original stillness or original state. So just have a little bit patience. You have to learn about nature, accept it the way it is, and learn to leave it. And then it will calm down more and more and more until it returns to its original state. So it's like going against our normal habits, like to do always something, and that is more about stopping to do, stopping this wanting business, this craving business, this interference business, and understanding that you not have to create peace, and that, if you want peace, you will never get it. Because that wanting is the very reason why there is no peace. So you may not fully understand yet what we talked today, but we will send the records to you if you leave us your contacts. We have recorded it, and maybe the nuns, they will translate it in detail. No. So because Luangta, he said, of course, much more details, like learning about nature, accepting the way it is, and live in line with nature, and that's peace. That's peaceful. It's like stopping chasing after the clouds and messing around with clouds. And seeing it's fruitless and pointless, and you just like
you trouble yourself for nothing. Just leave it be, and then be at ease, and just like enjoy the show, and then So maybe the nuns have still remember something, some important points. ฝ่ายผู้ชายเขาทิฏฐิในใจเขาคลายไปเยอะมากนะแต่ฝ่ายผู้หญิงเนี่ยมีทิฏฐิในใจเยอะมากไม่ค่อยคลายง่ายๆเวลาโกรธโมโหแล้วก็ไม่ยอมจะปล่อยวางความยึดถือแต่ฝ่ายผู้ชายมันพอฟังปุ๊บเขาก็คลายหมดเลยแต่ฝ่ายผู้หญิงเนี่ยยึดถือไปโดยทิฏฐิมานะมันอย่างเช่นยึดถือทิฏฐิมานะเช่นว่ายึดถือว่าเขาว่าเราไม่ผิดเราอย่างงู้นเราอย่างนี้เราอย่างนั้นคือเอาตัวเราไปตั้งเราเป็นฝ่ายดีเขาว่าเราไม่ผิดเขาผิดอะไรเงี้ยทิฏฐิมานะที่ยึดถือไว้ในใจทำให้ตัวเองไม่คลายจากความทุกข์เลยพอถึงจะพูดยังไงมันเจาะทะลุทิฏฐิมานะไม่ได้ด้วยความยึดมั่นถือมั่นไปผู้หญิงเนี่ยความโกรธก็แรงทิฏฐิก็แรงใจน้อยก็แรงด้วยทิฏฐิมานะความทุกข์เลยมากเนี่ยความจริงเนี่ยความทุกข์ทั้งหมดเนี่ยเกิดมาจากทิฏฐิของเจ้าตัวฆ่าตัวเองแท้ๆทิฏฐิมานะของตัวเองโดยเอาวิชาฆ่าตัวเองแท้ๆเลยยอมหักไม่ยอมงอยอมโกรธยอมเลิกกันโดยที่ไม่ยอมให้อภัยไม่ยอมที่จะลืมอะไรทั้งหมดติดอยู่ในจิตเนี่ยคือนิสัยผู้หญิงควรจะบอกเขาดีไม่ดีพวกผู้หญิงนี่พวกผู้หญิงเนี่ยโกรธง่ายหายช้าจะพูดอย่างไรยากแต่ผู้ชายเขาคลายไปเยอะนะคลายกดหมดอันเนี้ยมันหาเรื่องทุกข์มาใส่ตัวเองหาเรื่องเอาไปเอาเผาใจตัวเองเนี่ยหาเรื่องแท้ๆเลยในฐานะที่เคยโดนทอดทิ้งขอโอกาสเจ้าค่ะ so this very normal topic we talk about because the tendency from what we call it in English gender right we discuss about this topic a lot, so many times, including myself. Women is really special. We're very special. We're born very special. We have some tendency that men don't have, right? And our habit, not only women, but men habit. The tendency come from the gender that we believe in. We think, we speak, we act, we have manner, everything according to our gender, right? That's why it formed ourselves as a woman. As a woman, we have some kind of mindset that we have to be like this, like that, and everyone else need to act to us like this, like that. That's called give respect. That's called give manner. That's good. That's bad. If do this, disrespect. If do that, you do not good to me. Something like that. We have like standard of mindset according to our gender, both men and women. But we never realize that the condition
condition is kind of formation. This is I speak to myself also because earlier we discussed about this a lot because it seems like women have tendency to get stuck, get lost in the thought that we are really a woman and things need to be like this, like that. So we never realize that thing cause our suffering. For example, in the meeting room, we have like a topic like equality, right? Gender equality, something like that. So if men do something like a little bit that show disrespect to women, we will easily get this topic come up. Inequality, something like that. It's just like that. It's very easily to get lost in this thought. But if we take a look, it's just a formation. It's just a condition. Why I said that? Because when we were a child, we never know that we are women, right? We know that we're women. We know that we're a girl because our parents told us that you are a woman, you are a girl, that's a boy, that's something like that. And so we get education that girl got to be like this, got to be like that, got to do this, got to do that. Everything that we form, the formation about gender, code of conduct, is something that we listen about and we really believe in it. Everything is just second-hand, third-hand, fourth-hand information that we just receive and really believe in it. And it forms egoism as a woman. So that's why women have like special tendency that easily get ourselves into trouble. We easily get into trouble of tornado of thought and don't like let it flow, let it go easy like man. Men have tendency to let it go easier than our. So this thing need to be pinpointed to us as a woman. We need to accept that that's kind of true, even though we don't want to, accept that. Because hormone, because tendency, blame it on hormone first. Because education, social, code of conduct, so on. But we need to receive the Buddha wisdom. And at first, notice about this. Notice it, understand it, see it through. Oh, this tendency, if I grab it, I make myself so suffer. Let it go. Oh, this expectation is the root of our heartache. This thought is the root of our heartache. Just let it go. And I said, women is very special. Be some kind of smarter than men. Notice about this. And we have more delicate mind. So we easily see my behavior easier than the other gender. If we receive the wisdom of the Buddha and see the pattern of the thought that make ourselves suffer, see it, notice it, understand it. That's just a thought, that's just an emotion. At that moment, I already get proliferation, I already get lost in the tornado of emotion. Just awake from it and let it go. We don't try to erase it off. We don't try to, just aware
it's just like that. But don't get involved in it. We need to practice this thing to notice it, understand it true, and let it go. Maybe this is a session for women only. That's why you can notice there are a lot of women in this main hall. Maybe about 99% women comes, but the guys not comes to temple. So that's why this is the main problem that Luang Ta point it out, because most of women always keep especially when the loved one hurt our feelings, it's kind of we memory it in the deep of our mind, in very deep, but we can we can show where is that deep place, but it's keep in our mind in the deeply place, very deeply, and it always hurt us all the time. So that's why this kind of feeling always makes us protect ourselves, protect more and more and more and more. In this kind of manner, it's different from the guys. So that's why it's kind of I think maybe it's not good to use the word self-centered, but it's kind of we protect the self with this kind of behavior. Always do like this. And it's hard for women to give forgiveness, especially for the loved one. But this kind of behavior creates suffering, but we don't notice it. But now you come here and you notice this kind of behavior creates the suffering for you. Just open your heart to the present moment. For the past, just let it as the past. It's not in the present anymore. And not have to worry about the future. Just be in the present. Open your heart 100%. What arises has to be seized by itself. Not has to hold on to anything. Everything that just come up because of the memory. It arises by itself and it ceases by itself. If you understand it, your heart opened automatically. Don't have to try to make it open. Don't have to try to understand. But just accept everything as it is in present moment. Nothing can block you. Just only the wrong view. Open to everything that happened, especially all of mental proliferation. Even it's so bad, just let it arise and cease by itself. อยากบอกสั้นๆว่าในธรรมชาติเดิมแท้ในจิตหรือว่าใจเดิมแท้ของพวกเราทุกคนไม่มีเพศไม่มีหญิงไม่มีชายไม่มีความปรุงแต่งไม่มีตัวตนรูปลักษณ์ไม่มีสุขไม่มีทุกข์ไม่มีมืดไม่มีสว่างไม่มีอะไรเลยไอ้ที่หลงไปเป็นหญิงเป็นชายเป็นเราเป็นเขาเป็นกูเป็นมึงเป็นของกูของมึงอะไรเนี่ยมันเป็นเรื่องของความปรุงแต่งทั้งนั้นไอ้ความปรุงแต่งมันไม่ได้เกี่ยวกับใจเลยสังขารเป็นสังขารใจเป็นใจจะสังขารยังไงก็ตามมันไม่ได้เกี่ยวกับใจเลยสังขารยังไงก็ตามใจก็คงเป็นธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่งที่เป็นนิพพานธาตุสุญญตาธาตุอย่างอมตะอยู่อย่างนั้นเนี่ยตลอดกาลเขาไม่อาจจะเปลี่ยนแปลงได้ไอ้ที่เปลี่ยนแปลงได้เป็นหญิงเป็นเราเป็นเขาเป็นเราเป็นเขาเป็นตัวของเราของเขาเนี่ยไอ้ที่ปรุงว่าเราเป็นหญิงเราเป็นชายเราเป็นเมียเขาเป็นผัวไอ้ปรุงแบบนี้มันเป็นเรื่องของสมมุติก็ต้องรู้ว่าเป็นสมมุติเป็นเรื่องของสังขารเป็นเรื่องความปรุงแต่งแต่ใจมันต้องเป็นวิมุตติคือใจเป็นวิมุตติไม่ใช่เราไปทำให้ใจเป็นวิมุตติใจเป็นวิมุตติเป็นนิพพานเป็นสุญญตาธาตุเป็นนิพพานธาตุเป็นอมตะธาตุอมตะธรรมที่เป็นอมตะคือมันเป็นธรรมชาติไม่มีอะไรปรากฏอย่างเป็นอมตะแต่ไอ้ที่สังขารปรุงแต่งเป็นเราเป็นเขาเป็นผัวเป็นเมียเราเป็นเมียนะเราเป็นเขาเป็นผัวนะมาว่าเราอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้เราอย่างงู้นเราอย่างนี้
ไอ้นี่เป็นเรื่องของความปรุงแต่งสมมุติทั้งนั้นสมมุติก็รู้ว่าเป็นสมมุติมันเป็นปรุงแต่งแต่จะปรุงยังไงมันไม่เกี่ยวกับใจเลยใจไม่เกี่ยวกับความปรุงแต่งเลยใจมันเป็นวิสังขารเป็นสุญญตาธาตุนิพพานธาตุมันไม่มีอะไรปรากฏอย่างเป็นอมตะมันต้องรู้ว่าต่อให้ปรุงยังไงก็ตามปรุงแต่งยังไงไม่ได้เกี่ยวกับใจเลยใจก็ไม่เกี่ยวกับความปรุงแต่งเลยดังนั้นใจแท้ๆมันไม่มีหญิงไม่มีชายไม่มีมืดไม่มีสว่างไม่มีผ่องใสไม่มีเศร้าหมองไม่มีสุขไม่มีทุกข์ไม่มีการเกิดดับไม่มีการไปไม่มีการมาไม่มีการตั้งอยู่นั่นแหละพุทธเจ้าตรัสว่านั่นแหละคือที่สุดแห่งทุกข์ใจที่ไม่มีการเกิดดับไม่มีอะไรปรากฏนั่นแหละคือที่สุดแห่งทุกข์แต่ไม่ใช่ว่าจะเอาเราไปเป็นใจนั้นเพราะว่าเราเป็นความปรุงแต่งเราเป็นความปรุงแต่งเราคิดถึงนิพพานเราอยากไปเป็นนิพพานเราอยากไปเป็นใจอันนั้นเป็นความปรุงแต่งทั้งหมดไม่ใช่ใจมันปรุงแต่งอย่างนั้นไม่ได้ใจมันก็เป็นความไม่ปรุงแต่งไม่ปรากฏอะไรอย่างนั้นมันก็ได้แต่รู้จักว่าใจเป็นแบบนี้แน่ไอ้ที่ปรุงแต่งไม่ใช่ใจและใจไม่อาจจะปรุงแต่งได้ก็รู้อย่างเนี้ยรู้ออกมาจากรู้จักใจอย่างเนี้ยตลอดกาลจนกระทั่งขันธ์ห้าเนี่ยสังขารเนี่ยดับหมดเหลือแต่ใจที่รู้แก่ใจว่าใจเหลือหนึ่งเดียวเอโกธรรมโมที่ไม่ปรุงแต่งรวมอยู่กับความว่างของจักรวาลเดิมก็แค่นั้นเองแล้วก็จบแค่นี้ยุติการเวียนว่ายตายเกิดยุติภพชาติยุติความทุกข์ทั้งมวลก็แค่นี้เองเนี่ยไม่ได้ยุ่งยากอะไรแต่ความไม่รู้ไม่เข้าใจมันก็หลงวนปรุงลงไปกับความปรุงแต่งไอ้ความปรุงแต่งมันก็ปรุงแต่งอยู่ความไม่ปรุงแต่งมันก็ไม่ปรุงแต่งอยู่มันธรรมชาติอยู่คู่กันธรรมชาติที่ไม่อาจปรุงแต่งได้ไม่ใช่ว่าเราไปดัดแปลงแก้ไขให้เราไปเป็นธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่งแล้วเรารังเกียจความปรุงแต่งมันก็หลงไปกับความปรุงแต่งจนเป็นทุกข์แล้วเราก็จะเอาความปรุงแต่งไปยึดถือใจที่ไม่ปรุงแต่งมันก็ยึดถือไม่ได้เพราะความไม่ปรุงแต่งไม่ปรากฏอะไรมันไม่มีใครไปยึดถือมันได้เพราะว่ามันไม่มีอะไรปรากฏให้ยึดถือได้เราก็จะไปยึดถือมันอยู่นั่นแหละโดยความไม่รู้เนี่ยอวิชชาคือความโง่เนี่ยไม่รู้ก็จะยึดมันให้ได้เนี่ยมันก็เลยปฏิบัติที่ฝืนธรรมชาติฝืนสัจธรรมความจริงฝืนความจริงมันเลยเป็นทุกข์อยู่ทุกวันนี้อยากจะบอกสั้นๆพูดสั้นๆก็ยาวซะอีกใครช่วยขอโอกาสค่ะ So we talk about the two type of nature that form us, right? The formation part, nature of formation, that sankhara, our thought, emotion, our body, all kind of nature that we can conscious, that we can aware. It's formation part, including ourselves. And another nature is non-formation. That's also in us. It's a pure mind, original mind. So we consist of these two natures in us. What is truly us is not formation. It's non-formation part. The original part, the original mind, is our true color of us. The original mind, not formation mind. And if we can take a look of the original mind, it's nothing in that. It's non-formation. Non-formation means what? No gender. So our original mind, there is no gender in that. It's just non-formation. So gender is just formation that we educate when we were born. It's just like that. What is our truly mind is non-formation. So it's not like to do anything to get what we already have. Just see the nature the way it is. It's just like that. Our true color, our true nature is not what we are aware of, not what we conscious right now. But it's some pure consciousness element
that know everything all the time without any action, without any movement, but it works all the time. That's our true nature. But the formation part, that we have to live with it all the time. If it's just something that arises and ceases, let it arise and cease. Whatever, no matter how hard, no matter how good or bad, the sensing, the memory, emotion, whatsoever come, it's gone the way it is. Just aware, it's just like that, the way it is. But it's not us. Or it's just temporary thing. It's just a blink in the sky. So now we know that there are two natures in us, right? The formation and the non-formation. So that's why our thought, even we are women, we have the habit like this. All of thought, all of these things are the mental formation. Just something that arises and ceases. It's not belong to us. It's not belong to ourselves. It's just something that arises and ceases. But even there are mental proliferations, the pure mind, the original mind, still here and now all the time. The pure mind and the original mind is the nature that we share together. It's not separate in you or in me. This is our true nature, and it's a oneness. It's not separate. So if we understand like this, we don't have to try to change our mental proliferation to be the non-formation, right? Because it already exists here and now all the time. It has never been gone away. If this understanding has been realized, we just live our life as it is, with the insight knowing that this is the formation part and there is the non-formation part as well. We not forgot this truth from our mind. And in one day, the body and the mind will pass away. Only the formation part and the non-formation part or the pure mind remains. It's just like this. We have been born in order to understand this truth, not in order to get anything, or not in order to try to perceive the happiness, just for realize the truth. มีอะไรพูดไหมคิดว่าชัดเจนโอเคไหมโอเคแล้วก็ไปทบทวนฟังส่งฝ่ายภาษาอังกฤษไปให้เขาทบทวนอีกทีนึงก็จะชัดเจนขึ้นแล้วก็สงสัยก็มาใหม่นะเอวังก็มีด้วยประการละชนี